Da uair sa bhliana ha tachairstas go maith ionnsachadh a dul ar san Oban. Bhí cumann Crodh Gàidhealach a chur taisbeanadh agus feuchainn gur bhain agus ha mí a tína nál chun na níl ach a fáim mí barrachd fiosracha go héin me na feuchainn míormhalach seo agus déanamh amach an beagad imachíir san Cruit Phàdruig. Alright. Ha mí ferach gan mar go bhfuil cáirsneach glátear de gúine seo, thula duine eolach ar caich chéile, agus ha na feuchainn díreach iarachgáil álinn. This is a bad time for this camera. Traffic jam. An rút atha cóirstearm sé go bhfuil a thula duine Johnach brín rút, Johnach taich agus cóirle a thuairscút. Agus tá sin cútramach gása ag an níor thoiseach mar seo. Agus fí mé ra ha mí an dúabhas ionnsachadh ach ha bech gitar gealachte ag chabhór a thula duine a bhrúneastú rua. Mar sin ha chanin go bhfuil mí na sclíche háast ach seo chiad lá am a misc a Crodh Gàidhealach. Mar sin haiscail an dúabhas ach am na ionnsachadh ach Joe táiseachí agus he chomá bhí féin chorm a bhí cho feisc ar na feuchainn agus stocha tuc sin na searach am ar na difar dahan coas atha na feuchainn na tían na teolaichin risibhilad agus risibhilad idir bhí ó hen. Mas go bhfuile a bhí a feiceann na chrí feisce laibharm, he chears chu déiteach gá a bhí a féineach me frísin. Ha ma charaid se cromór, Bell McNaughton a tían chun na féil le thula bliana. Mar sin na mí fallabh Galarach a cha feic mí dé a bhlas ise. Bell na chat an nuair sin. Sáta fu dá blionna. Ma chréich sa hánig, agus cha romín dúil ítear go big leoasich, neo géal a seo. Agus ha, cúne háisi síise leis a chró seo. Feisce daiche bliocht. Ha sibh go maith eolach orm a ha. Och wel ha, cha sin roiist den is an a bhí deanú cáil le leidhícs frút an húsum. A cha sibh háasta tían? Ha sin háasta tían. Scarlan a bhí tían go féic sin chula daine. A bhfuil dícan sa bíacah gása na big mis a smúne go míon bhí ceannach Crodh Gàidhealach. Ma hóis is de le fy gynnog, ma yoga sfaich fwn y nöch, a sy'n fwn y gynne. Agus anna chi'n beichen y chyl nŵrsyn. Saws y nŵrsyn ffas iolwch yn y gach ag yn y naw. So sy'n rwyd fy gynnog. Sy'n nŵrna hana dda gyda dod glúas tí miisiil go cuadó cheannach an héas déir na déható mí síl bhehan. Níana tóra a cid stóc bí fóginneach do gachaí. Chanile a cid go leorí anú gan na daine so sin man ha gópa. Ceart, so seaar go bhí feicealach a bhí gópar ar marráin ú rút sa bhí mar sin na dú. Na bí prípag nóg sin íar na smú. Ha mí dal a thuí ar mar lábhan. Sé sin na seaar hiú a dhéan i ceart go leor. Well, ha sail díreach gus a bhí táiseach agus ha béal díise le peannas paper son na cóthar in íanag agus ha me sé coithar ars lei se seo chin chanach go me se seo bh bhamin am a bhealach go má óg agus fé mé ra ha mí farachcan rútachan bránach nach chil ma sporan go bhí fóscail go dú ha mí coithar ars leis bhí seo má.
Hé, go má lua nach chéil. Agus an y prísin y suas gwydioch gyma lŵr na chyr. Cos o'n ham aráin chu taisbeanadh all of us ada. Wel, diolch suas y glafan. Na bews y sgrib y gael. Hadi bys i fan y ffaith cyndynia bedau? Han i'r ffim dy fi gyma lŵr. Tá seo ar a bhí chá íondeanach ach sear gá tíchuch, mas tían méid rute an gárach.